Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. En progranm donk kot nou zwenn tou le de semenn pour pas an revi en pti pe bann diferan size ki'n arive dan nou laktyalite isi Sesel. E tanto, donk, nou annan kat size ki nou pou adrese. E premye, i konsern reform konstitisyonnel pour larme. Dezyenm, i lo nouvo polisi konsernan lakaz ek later. Trwazyenm, i lo lasistans sosyal ki gouvernman pe met an plas bann nouvo mezir. E katriyenm, i konsern linondasyon ki'n arive dan Victoria e osi Mont Fleuri. E pour abord sa kat size tanto, nou annan trwa envite e nou annan en madanm. Sa se Ramia Souyama. Bonswar, Ramia. Bonswar. Nou annan Msye Giovanni Moll. Bonswar. Bonswar. E nou annan Clivert Mathiot. Bonswar. Alor, pour konmanse, gouvernman pe propoze pour permet larme entervenir san ki i bezwen dan en sitiasyon irzan. E sa pou ganny fer atraver en revizyon konstitisyonnel pei. Eski Sesel i ankor bezwen en larme? Dan en sans nou ankor bezwen. I depan ki louvraz ou pe entegre sa bann larme ladan. Akoz larme i pour militer, i lo delo, konmsi si ou bezwen led, ou ganny en led par zot koumsa. Selman nou fer distenksyon ant Coast Guard ek larme de ter. Ou pe dir plis Coast Guard. I toulede. Akoz ler ou pe get Coast Guard, i annan ki al lo lanmer, i annan ki i reste ater. I diferan. Dakor. Msye Moll, ozordi, eski nou ankor bezwen larme? Well, definitivman, akoz souvrennte en pei i ganny mentenir par en lafors larme. Me selman zis pour konpran byen sa sitiasyon ozordi, mon krwar nou ti'n ganny dir dan lepase ki plis lanfaz ti pou ganny mete lo Coast Guard. Nou ti pou ranforsi nou Coast Guard pour donn li sa manda pour li kapab kontrol nou economic zone. Ou konnen, akoz this is more or less pour entangle avek sa blue economy. Me selman kote konsern larme de ter, mon krwar i bon, akoz i annan bann sirkonstans ki pei i bezwen sipor larme, pa zis dan en leta kritik. Akoz nou konnen kritik pour Sesel arive en sitiasyon lager i minimum. Me selman larme i kapab ganny servi pour plizyer fonksyon. Me selman wi, i tonm within zot prensip, kot zot kapab al ede si i annan en dezas, al ede si i annan en sitiasyon pei kot i bezwen serten lord, serten lape, asiste lapolis. Me selman fodre zot bann gidans i vreman kadre e zot la pour serten spesifik. Mon krwar si zot kapab fer reform, e pa zis fer sa reform, me osi donn plis sa lankourazman, e apre osi donn plis, en pe plis sa social support pour sa bann larme, sirtou bann zenn ki pe antre, pour zot kapab konpran pour dir i annan en career path ladan, e mon kapab aprann en keksoz ladan, e mon kapab donn mon servis lapopilasyon. Clivert, ou konman en zenn, eski ou vwar larme, ou tann larme, ou santi nou bezwen larme isi Sesel? Definitivman, mon pou dir wi, nou bezwen larme Sesel, either lo delo, or either lo later. Rezon se ki nou bezwen annan sa bann dimoun pour siport Sesel dan okenn fason. Si i annan en servis ki'n crash down, par egzanp, en servis lasante, ok, ki annan defwa nou pou bezwen zot pour ed nou dan plizyer fason, ok. Apre osi tou, wi, nou pou rod larme, me selman i ti a pli bon osi tou, i annan plis disiplin, i annan dan sa reform osi tou ki nou tou nou ava remarke pour dir i annan en sanzman ki pe arive dan ranfors larme. E mon krwar i pou ed pei dan plizyer fason, e mon pou agree ek mon koleg ki'n dir pli boner, si zot ganny sa sipor moral, sikolozikman an menm tan, e sa pou ed zot en bon pe, e Sesel osi tou. Me pa nou annan lezot lazans, lezot lorganizasyon ki ed nou an ka problenm, san ki nou bezwen al rod larme? Mon pou agree ek sa ki'n dir, parey nou annan lapolis, nou annan BRDM, yes. Bann brigad dan distrik. Yes. Nou annan tou sa, me tou sa la osi tou i kapab kolabor ansanm as en sel team. Ok. Wi, selman, ler ou pe get konteks larme li menm, larme i la pour i parey ler i annan en bagar, larme i la pour konman en backup pour ou. Si ou pa kapab deal ek sa sitiasyon, i annan PSSW, epi i annan lezot unit ankor dan lapolis ki kapab join ansanm. Wi. Konpran? Apre ki la sitiasyon i deor ou kontrol la, ki ou rod en backup ek militer. Wi. Mon krwar i enteresan sa ki ou pe dir, akoz i annan SSU, sa, i annan response unit, konmsi i annan plizyer konpartman dan lapolis. Wi. Eski, Msye Moll, eski lanfaz i devret ganny mete petet plis lo moderniz tou sa bann unit dan lapolis, fer li vin pli alaoter, respond pli byen, plito ki servi resours larme pour entervenir dan bann sitiasyon petet or ki bann sitiasyon emergency? Wi, mon parfetman dakor. Ou konnen, ler nou pe fer en reform, mon krwar en keksoz fondamantal nou bezwen gete, kwa ki lo latab ozordi ki'n prompt gouvernman pran sa desizyon pour kapab fer sa reform. Enn, si i annan pour nou boost up existing services ki annan, parey nou lapolis, e nou annan sa bout ki nou pe bliye osi, parey military police. Military police, i annan en rol enportan ki zwe. Nou bezwen gete dan ki area nou pe al ladan, dan ki dimansyon nou pe al ladan. Vre nou bezwen increase, empower nou bann existing services, parey lapolis, parey SSU. Nou bezwen donn zot sa zouti, sa formasyon neseser. Sa, pour mwan, sa bann keksoz koumsa i enportan sa. These are bann keksoz ki ou merit tackle o komansman. Annou sort out sa bann existing services ki la avan, annou aranz zot, annou boost zot up. Apre ler zot in kapab ganny sa oter, la prezan nou bouz lo fonksyon larme, la nou gete kote larme prezan i kapab antre e kote ki nou pou bezwen li. Me selman dan striktir en pei, dan striktir en pei, ler en pei i annan son militer, i donn li en stati. I en stati ki fer lezot dimoun atraver lemonn, oubyen lezot, okenn si i annan dimoun ki annan en lentansyon pour en atanta, whatsoever, i konnen pour dir sa pei i annan en sistenm defans. E nou pa kapab egziste san annan en group larme, me selman lafason ki ou formil li, lafason ki reprezantab dan pei, e lafason ki ou devlop li. Sa ki fondamantal. Wi, mon zis retourn lo sa lenplimantasyon. Petet, eski zot okouran, akoz i dan manifesto LDS pour ki i annan, zot revwar rol serten bann unit e anmenmtan fer zot pli responsab. Eski ou okouran, dimoun, eski zot okouran konmsi ki ti la dan manifesto e ki zisteman i dan progranm sa gouvernman ki'n ganny elekte, e sa i son kontinite sa progranm? Pour fer gouvernman come up with the idea of reform larme, i bezwen annan serten sondaz, i bezwen annan serten lenkyetid, i bezwen annan serten fakter ki pe prompt gouvernman pour antre dan sa area. Definitivman, parey nou pe dir, nou annan lezot sekter ki demann improvement. Nou annan lezot lafors ki demann boost up. E nou pa kapab kit sa bann deryer pour nou al focus lo larme. Larme vre, i annan son restriktirasyon ki neseser fer. Me selman, si ou pe koz, mon pa tro konpran, letan sa reform pou vini, nou ava konpran, i a donn nou an detay egzakteman ki zot rol spesifik. Me mon pa pe ekspekte Sesel, demen nou pran nou en group larme ki pou marse anvil avek fizi dan zot lanmen, ki pou fer vey Victoria partou, ler ou pe dray, ou pe enjoy avek ou fanmir dan en landrwa, ou pran en larme vini ek en fizi. This is intimidation. E fodre nou fer sir nou pa antre ladan. Ou konpran? Nou kapab annan lafors, nou lapolis, nou whatever, nou ava annan nou larme, me nou larme, si ler nou fer sa reform, fodre i annan son rol spesifik. I annan rol spesifik e i pa enterveni dan lavi piblik toulezour. Me i la, i a kapab enterveni dan sitiasyon piblik si i annan en sitiasyon kot nou bezwen annan son prezans. E son prezans ler i vini, i pa vin konman en prezans militer, i vin en prezans sipor. Tou, pour lord piblik petet. Wi, se sa. Ramia, eski nou devret Sesel pran legzanp Moris, akoz Moris napa larme li, i annan zis Coast Guard, i annan en melanz en pe parey, Lafrans i annan trwa diferan nivo, i annan lapolis, lazandarmri ek larme. E donk ou annan lazandarmri ki en espes lapolis militer, me selman i stil sivilyen. Eski nou devret pran legzanp lo Moris? Nou pa kapab konpar nou avek lezot pei. Nou, nou en pti pei nou. Selman letan ou pe gete konteks pour nou isi, nou merit servi nou global pour nou. Annou aret pran legzanp, pran deor, vini ou enpoz lo nou, i pa pou marse. OK. Kontinyen nou larme, nou larme les li tel ki ete. Konmsi les li. Konnen, i annan keksoz nou bezwen konpran en pe. Kwa ki'n fer Sesel ozordi annan en group larme? Kekfwa dan lepase, letan nou ti ankor anba koloni Angle, Franse, nou ti napa larme. Bon? Koriz mwan si mon mal, nou ti napa lafors militer. Me Sesel apre sa, apre ki gouvernman in sanze, apre ki Angle in pas nou pouvwar back dan nou lanmen, nou kree nou lafors larme, e sa in reste konman en koutim. Me selman lafason ki larme ti ganny servi oparavan, avek ozordi, nou bezwen admet ki annan en gran sanzman. E larme, mon krwar, pe entegre plis dan lasosyete. I pe vin en larme en pe pli responsab, e zot pe konpran zot rol anba Konstitisyon byen. Me selman parey nou pe dir, Sesel ozordi, parey taler ou'n demann sa kestyon manifesto gouvernman aktyel ozordi. Zot manifesto ti pe focus for lo Coast Guard. Zot ti anvi fer nou Coast Guard vin en lafors profesyonnel, zot ti anvi invest bokou dan Coast Guard. Me la, mon pa pe tann Coast Guard, me mon pe tann larme. Me nou bezwen gete prezan, expectation prezan, how do we do this? Me selman, i byen sa reform, kekfwa i ava permet nou, dan deba, swa atraver Lasanble Nasyonal, avek piblik osi, pour nou konpran rol larme dan nou pei, pour nou gete, eski nou vreman bezwen sa larme ki nou pou dir larme, ouswa nou bezwen more bann policing army oubyen army police. Pli profesyonnel. Selman, letan ou pe gete, lapolis i servi lalwa, me larme napa sa bagaz lalwa. Non, me i konmsi, konman mon pe esey dir ou, i konteks lalwa. Kantmenm zot pe fer sa patrol lo zot menm, zot pa pou kapab dir ou aret en dimoun. Aret ou. Me selman si en larme, larme i annan zot rules and so within zot barrier. Me selman si i pe al dan piblik, i pa pou kapab ale tousel. I bezwen dan prezans lapolis. Li i pou la zis konman en En backup. Ki akonpanny li. Wi, akonpanny li. Zis konman en deterrent, sort of. Me lapolis ki fer tou bann travay. Parey ou ti pe dir, Moris, i napa larme, selman i annan lapolis, me tandis ler ou pe regard Sesel li menm, nou annan diferan brans. Nou annan larme, nou annan lapolis, and whatsoever. TASA, special unit. Tousala nou annan. But si mon pe ganny konpran gouvernman mannyer ti pe ale, parey ler ou pe get Moris, Moris i annan lapolis li. I focus zis dan lapolis. Tou keksoz i mars drwat dan lapolis. Me tandis ler ou get isi Sesel, i toutafe diferan. So, si mon pe byen konpran, se ki larme, lapolis, i annan zot diferan fason fer. Ou byen konpran? Me si parey ou ti pe dir pour en larme pe pase dan semen avek fizi, i pa pou sifizaman toutafe normal pour en zanfan pour war en larme pe pase ek fizi dan lanmen, kan nou dir nou pa sipoze pe donn en zanfan en fizi. Ou ganny konpran mwan? So, i pa pou normal dan leta lasosyete pour war larme zis pe aret li san neseser. Ou ganny konpran mwan? So, kantmenm osi tou ou pe adrese pour dir ki Marine, kot Coast Guard i ete, Marine Police li menm. Not Marine Police, kot Coast Guard, larme pour Coast Guard. Yes. Nou pa pe tro tande, me toutafe, i pe vini li, ou ganny konpran, i pe pran son letap dousman, dousman. Akoz nou pa pou kapab, si mon regarde koumsa, nou pa pou kapab, nou koz lo la, demen nou dir, OK, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Me ler nou pe regarde la, deza nou ganny en bato, ou ganny konpran, nou'n aste nou menm, OK, me selman si nou ti a voudre ganny en pe plis, ti annan sa zafer, mon krwar, baz militer tou, ki'n cancel. Me why not nou, nou menm, nou Sesel, nou pa fer nou prop baz e nou ganny nou prop larme nou menm? Ou ganny konpran? E sa i pou ouver lizye piblik li menm pour dir sa gouvernman pe marse, larme pe met plis refors, e nou pou war en bon vizyon. Dakor. Sa ve dir, bon, zot tou, zot en pe an faver nou larme i ganny mentenir isi Sesel. OK, aprezan, nou a bouz lo nou dezyenm size tanto, ki konsern sa nouvo polisi ki Minis Billy Rangasamy in fek prezant ek Lasanble Nasyonal semenn pase. En nouvo polisi ki Minis Rangasamy in dir, i sipoze tous tou kous sosyete an fonksyon ou reveni. Ramia, ki ou panse sa nouvo polisi pou tous tou bann dimoun? Non, mon pa war li i fer konmsi. I annan ki pou kapab gannyen, me i annan ki pa pou kapab ganny ditou. Ler ou pe gete lavi konmela aktyel la, i annan i pa pou ganny ditou. Selman akoz i dir i an fonksyon ou reveni, tou sa la. Si ou pli ba reveni, i annan keksoz pour ou. Wi, be si mon reveni i pli ba sa ki zot pe dir sa tarif, ki pou arive ek mwan? Ou santi ki i pa pe pran an kont pour tou dimoun? I pa pe pran an kont pour tou dimoun, non. Dakor. Msye Moll, ou'n ganny sans swiv en pti pe sa prezantasyon, sa bann keksoz? Wi, zis pour, avan ler mon konmanse, zis mon anvi fer piblik konpran en keksoz. Housing demand dan nenport ki sosyete i one of the biggest challenge pour nenport ki gouvernman. I en demann ki dinamik. E tou le serten peryod dan lavi, ou bezwen reaziste li, readapte li, baze lo sirkonstans lavi toulezour. Pour mwan, ozordi zour, ou konnen ler nou pe fer en polisi, fodre nou konpran what is the fundamental of a policy. En polisi, it's a big thing. I pa zis en pti keksoz sa. I pran kont en ta laspe. Your way of life, i pou sanz ou lafason ki ou viv, lafason ki ou pe imagine the future, ou dream, tou sa la i ganny challenges letan ou tann en nouvo polisi. Me selman sa nouvo polisi, ou santi i pe adres tou sa la? Non, par kont pour mwan, pour adres bann sitiasyon toulezour, kekfwa pour mwan gouvernman ti pe get bann prosedir, bann pti prosedir ki konmela ki egziste, ki anpay dimoun, klersi sa bann pti prosedir, fer keksoz marse pour kapab asiste dimoun, olye al tous en gro polisi. The timing of the policy, is it right at this moment in time? Dan sitiasyon ekonomik ki nou ladan, eski, parey sa madanm pe dir, eski tou dimoun pou ganny touse? Pa neseserman. Akoz realite lavi toulezour i konpletman diferan avek sa polisi pe ganny prezante. Pouvwar en dimoun pou ganny en loan i vreman limite avek sitiasyon lavi aktyel. Rekomandasyon, requirements pour ou kapab benefisye i sanze. E sa ki nou bezwen gete. Si pou tous tou dimoun, mon krwar i en challenge. Mon pa pou dir wi, mon pa pou dir non, me i en challenge. I en challenge ki gouvernman prezan i bezwen manage. Dakor. Clevet, ou konman en zenn, eski ou santi ou pou ganny touse, ou vwar en pti pe kot ou pozisyonnen, ou sitye dan sa reform later ek lakaz? Mon war mon pou ganny touse konman en zenn, annefe tou zenn. Me selman si mon met anba parasol tou zenn, e aktyelman piblik osi, si nou regard byen, gouvernman in fer son polisi li. Me ler ou get popilasyon, eski zot konnen ki sa zot priyorite avan? Se sel prensip ki manke dan sa Sesel li menm. Eski sak endividi zot konnen kwa ki zot priyorite? Akoz ou pa kapab, tou dimoun i annan son pti problenm ki vini anmezir. Me selman, ou pa kapab, a lavenir, ou pe reste kot ou paran, ou annan ou kat, senk, sis zanfan. Epi pli tar, ou pe tap laport kot gouvernman, konmsi pou dir ki ou pa'n zanmen donn ou lakaz, ti napa zanmen loportinite pou donn lakaz. Sa dimoun ki annan kat, senk piti, par egzanp, kat, senk zanfan, ki nou fer, nou les li akoz i napa larzan? Non, pa vreman. Nou siport sa dimoun dan en fason ki onnet. Nou regard sa dimoun mannyer i pe progrese every month, ok? E nou regarde si i annan en posibilite, i annan en sans. Tou dimoun i bezwen en sans. Ou ganny konpran? Nou pa pou ziz en dimoun akoz i annan son problenm, nou pou pran interpersonal feelings, nou pou met ladan. No. Ou ganny konpran? Parey i nonm responsabilite dimoun. I enportan, i fondamantal. Me selman, ler ou en gouvernman, ou vin ek en polisi. the onus i pa lo sa dimoun ki pe resevwar sa servis. I ou gouvernman ki pe al delivre sa servis. E pli gro challenge i lo ou prezan. Wi. Ou bezwen prezan manage sa lekspektasyon ki ou pe met devan dimoun. E pour manage sa lekspektasyon, dimoun zot pouvwar ki zot annan dan zot lanmen, even though zot pou fer zot savings, even though zot pou sakrifye, i pou still a challenge. Mon a donn en legzanp. Mon'n fer en proze pour en zenn madanm, i, dizon, a laz 26 an. In ale, in al kot HFC pour li apply pour son loan, i pe travay, i li tousel. E zot dir li pour dir i pa pou kalifye pour sa lakaz ki pe al fer. I dir, be ok, napa problenm, donn mwan sa bout ki mon kapab achieve, ki zot kapab donn mwan, apre mon ava met larestan. Zot dir li non. Nou, nou pou donn ou en loan dapre sa ki nou, nou santi ou kapab peye. Be eski sa i meet dream sa dimoun? Nou konpran, gouvernman pa pou kapab meet ou dream. I la pour asiste ou. Me sa zenn li ki annan 26 an ki pe travay, i napa 18 an, li annan 26 an. Si ozordi i en challenge pour li kapab ganny en loan. So, get sa kou sa sosyete. E sa dimoun li son saler i pe ganny li apepre de 11 000, 12 000 roupi par mwan. I en challenge pour li kapab ganny en loan atraver HFC. Me prezan si ou pe al koz labank prive, i pli konplike ankor. Wi. So, nou bezwen get realite ozordi. Nou bezwen adres sitiasyon ozordi e nou bezwen gete, nou bezwen fer en analiz pour nou gete what is the spending power out there. Pour bann dimoun ki lo demann lakaz, sitiasyon ekonomik ozordi, eski i soutenab pour nou polisi ki nou pe mete? Akoz sa de keksoz fodre balanse, kanmarad. Wi, wi. Ramya, eski in fini aprezan zafer pwen, zafer kat piti, in fini. Aprezan se ou kapital, se ou larzan ki ou annan, se sa ki nou pe vin gete. Definitivman, sa menm sa ki zot pe vin gete. Akoz letan ou pe gete, wi, kekfwa i annan en zenn i anvi batir en fanmir, be i napa sa trwa lo son latet. Kote i pou ale? I pou bezwen vin anba vey lo gouvernman. Be si gouvernman i dir ou i pa pou fer lakaz pour donnen, i pa pe donn ou li, ou pe aste sa lakaz an retour ek li. Ok, mon'n ganny sans al dan meeting avek zot. I plis an term ki ou reveni. Mon krwar i apepre dan 15 000 roupi ou pou kapab ganny en semi-detached. Si ou pa anba 10 000 roupi, ou pou ganny en flat. E bann ki pe mazin annan en later, i fodre ou annan en reveni par lao 25 000 roupi. In eksplike an term ki mannyer ou peye. E eski sa dream tou dimoun pour annan son later, son lakaz, i pou zis a serten dimoun ki annan larzan? E sa nou, an fonksyon larealite. Wi. I pou annan, i pou annan. Akoz pa tou dimoun ki pou kalifye. Ou byen konpran? Sa i vedir fini sa dream pour bann dimoun. Wi, wi. Mwan mon krwar i ti merit les ouver dimoun at their best capability ki kapab kontinyelman peye, donn zot zot sans. Ou byen konpran? Pa negliz dimoun akoz ou pou dir 25 an, i ankor pe kontinyen peye, but one day at a time, at the end of the day, where there is sunlight, sa dimoun pou bezwen fini peye li. I annan dimoun i aste son blok dousman, dousman, i fer son lakaz. Mon krwar se sa, mon krwar se sa. Mon krwar, mon konpran ideolozi, mon konpran lobzektif, nenport ki group dimoun ki anvi achieve son manda, letan i take over gouvernman. I anvi montre pour dir kwa ki nou pe fer dan serten sekter. E i parfetman normal pour gouvernman vin avek en polisi. Pour mwan, the timing of the policy now, apre en an edmi, is it okay? Pour mwan, kekfwa, en polisi, si ti ganny fer pli boner, dan, kan ou konmans lans ou manda, ou fini konpran sitiasyon pei mannyer i ete pandan bann letan ki ou dan lopozisyon, ou fini konpran mannyer sitiasyon i ete, ou fini etidye. We all talk about it. So, ler ou come up, ou come up avek ou clear policy at the beginning. E by now, dimoun ti pe konmans adapte. Me pour mwan, realite i pa sa. Realite i, gouvernman fodre get en fason ki mannyer mon kapab fer pour mon kapab minimize the process, minimize kantite dimoun ki lo demann lakaz, gete kote nou kapab fer pour nou kapab minimize. Annou sey squeeze down en pe sa bann process pour nou kapab achieve nou objective. One of the thing ki kapab en challenge, ki sa garson i kapab pa tro dakor ek mwan. Eski, parey Minis i nonmen pour dir i ti ava kontan bann zenn reste ek fanmir, ed fanmir. Eski ozordi dan Sesel, eski i normal pour en zanfan ki annan 18 an al lo lalis lakaz? Akoz sa zanfan, letan in fini liniversite, in fini lekol, travay kot ou paran, ed ou paran renovate son lakaz, asiste li. I annan paran ki dan problenm sosyal, ki pe demann lasistans sosyal, me selman son zanfan i annan 19 an, pe reste dan en flat. Akoz ou pa ankouraz sa zanfan reste kot son paran? Kekfwa nou kapab dir, annou bouz sa laz 18 an, annou fer manrmay ki annan 25 an eligible. Si ou annan 25 an, ou travay, ou dan lanplwa, ou'n fer ou savings, ou kapab eligible prezan pour fer en aplikasyon. E ler ou fer sa laplikasyon laz 25 an, within 2 years, maximum 2 years, ou kapab donn sa dimoun en lakaz. Ou pa kapab met en dimoun lo lalis lakaz 18 an, sa dimoun i esper 10 an pour li ganny en lakaz. Me ankouraz sa zenn pour reste kot son paran, se pa si in marye. Laz 18 an in marye, 19 an in marye, ou ava ed li. Wi. Ler ou pe dir reste kot son, i annan keksoz enteresan ki mon a demann avek Ramia. Petet mon ankor al lo sitiasyon Moris, me Moris, preski nou tou konnen koman keksoz i ete, i fer lakaz anba pour papa, manman, e i prepar pour zanfan. Eski petet sa osi nou devret mazin ladan? Wi, ou kapab mazin, akoz mwan osi mon pe mazin parey. Mon annan mon senk zanfan, nou pe fek koz lo la, nou pe dir, be ok, mon a donn zot permission to build. Bon, mon a reste anba, zot a reste anler. E selman letan ou pe gete, ler ou al dan sa bann biro, i fer ou vilan menm. Ou vilan menm, ou ale, ou dir, be kot mon pou ale? Me mon kapab vini, mon kapab vini, mon ale. Sakenn i dir mwan en parol. Ou pa pe ganny konpran. Be ler ou fristre, ler ou dir zot, i dir ou, non madanm, pa koumsa. La, lanmenm lakour, en lot kou merit war. Mwan, mon krwar sa bann zafer housing i merit aranze. Definitivman, e parey mon pe dir, si gouvernman i, mon konpran, akoz laz 18 an, fodre nou konpran kwa ki vini ek laz 18 an. Ok. Tou manrmay 18 an i annan drwa pour vote. E si ou pa zwe ek sa, ou kapab pe zwe avek zot chances. Me selman si ou squeeze li down, parey mon pe dir, fer sa bann zenn at least apre 25 an apply. Ou pou tir en ta dimoun, almost 25% of your lease demand. Me selman sa zenn ki parey Clevert i dir, i annan son vizyon, i annan son priyorite ki li pe esey prepar li pour lavenir. Non, me i ava annan bann lezot sekter dan sosyete. I annan bann sekter prive. Si en paran li pare pour asiste son zanfan pour dir, ok, mon zanfan, ou annan 18 an, 19 an, manmi in anmas en pti larzan, mon fer en pti savings, ou anvi ganny en pti apartman, mon a kontribye half pour ou, al private laba, ou ava lwe li. Wi. I pou annan sa bann lezot servis ki pou antre ladan. Wi. Selman, dan sa enn ki la, si mon rapel byen, i annan sa bout pour bann graduate. I annan osi en bout pour bann zenn graduate, i annan osi bann condominium ki gouvernman pe met an plas. Wi, me selman ankor parey mon dir, souvandfwa, letan ou anvi achieve ou bann objectives, ou bezwen set bann targets, ou bezwen set bann timing. Ou pa kapab fer gran polisi, apre i difisil pour manage. Lo sa zafer condominium, mon dakor avek sa idea condominium, i parfe. Me ou annan de grad condominium. Ou annan bann ki higher level, setadir par lao 1.5 million oubyen 1.3 million. Apre ou annan sa mid range ki zot in dir, ki apepre 1 million. Ok. Pour mwan, akoz gouvernman ozordi zour ou bezwen al lo sa higher end of 1.5 million? Reste within sa 1 million. Fer GICC parey zot in dir, konsantre, build sa bann condo within sa 1 million. Ok. Kot sa zenn ler i sorti liniversite, i pe konmans travay, i kapab afford pour li kapab peye e an menm tan fer en pti savings. Akoz nou pe al lo sa high end ki 1.5? Les sa pour bann sekter prive e ou gouvernman ou focus lo sa. Konmsi streamline ou lekor, pa met... Ou permet plis dimoun. Wi, egzakteman. Apre, tir en pe presyon lo ou. Dakor. Mon dernyen kestyon, Clevert, eski dan kad sa polisi, nou pa pe konmsi konsantre serten kous nou sosyete dan en landrwa, bann ki annan mwens reveni, li i ganny mete dan flat, bann ki annan larzan, i kapab aste later tel landrwa. Eski nou pa pe fer bann separasyon atraver sa progranm? I pa pou normal pour en dimoun ki'n demann sa lakaz, i konnen i pou kapab arive pey sa ki pou kapab arive peye, ou pa zis fer desizyon pour sa dimoun, akoz ou pa konn sa dimoun, non. Ou pa kapab dir li koumsa, ok, mon a met ou dan flat, ou mon a met ou dan semi-detached house. This is not supposed to be like this. Ou ganny konpran? E an plis osi, pour reazout ankor lo sa ki ou'n dir, anyway, lo sa bout 18 an restrik paran, sa i pou bezwen vin an piblik. Akoz si ou regarde, pa tou, akoz ler ou pe regarde osi en pwen la, i annan zanfan ki'n fini ariv 18 an, ou war zot pe travay. Ou ganny konpran? I annan zot paran pe dir, be la ou lo ou menm, e dan konteks Sesel anba lalwa, once ou'n ariv 18 an, ou fini vin en adilt. Ou ganny konpran? Me selman, i annan prensip Seselwa pour dir, be la, la i ankor marmay. Ou ganny konpran? Me selman, sipor, e an plis osi donn sa marmay son laliberte, akoz pa tou dimoun ki parey, ok? I annan ki konn zot drwa fondamantal, i annan ki en pti pe 50-50, me selman zot ava fer sanzman. Wi, zis pour mwan elabor en pti pe ki'n dir. I bon, i byen sa ki ou pe dir, me selman gouvernman i annan en responsabilite pour li manage housing stock. This is fundamental. Ou bezwen manage. E ler ou pe manage, ou pou bezwen antre dan bann requirement, dan bann prensip, kot ou pou bezwen sey fer dimoun konpran pour dir, look, you are 18 years old, nou anvi redwir en pe sa kantite lalis dimoun lo lakaz. Akoz nou demann ozordi 3000. E mwan, 15 an pase, ler mon ti travay ek housing, demann ti 2500. So, sa 3000, 2500, i kontinyen reste. I pa pou zanmen fini. Wi. E akoz nou bezwen gete ki mannyer nou pou fer pour nou kapab redwir li. E pour mwan, en keksoz fondamantal, se redwir en pe sa application list, fer ou vin 18 an, I mean 25 an, tir sa bann marmay ki pa anba 20 an, et cetera. Sof bann ki'n marye, ki pe fer fanmir, ou ava asiste zot, me larestan bann ki pe travay, akoz sa pou ed ou pour kapab manage en pe ou housing stock. Dakor. Apre, i annan kote later tou. Later, gouvernman fodre konmans analize la. Eski ozordi zour dan Sesel, e ki mannyer sitiasyon lemonn pe devlope, ki mannyer pei pe ale, popilasyon pe agrandi, eski gouvernman i bezwen kontinyen vann later dimoun pour fer lakaz? Nou bezwen gete sa zafer lease. Gouvernman fodre antre dan en sistenm lease prezan. Mon a lease sa later Rasen, i a fer son lakaz. Si apre 60 an, Msye Sinon i passed away, sa landrwa i vid, i la, gouvernman i repran sa, i redonn en lot dimoun. This is what you call management of housing stock. Wi. Nou pa pou kapab kontinyen pe vann later, vann later. Sa nou pou vin parey, nou pou vin parey Fon Pansyon apre. Ou war, apre dan 30 an, nou pou nepli annan later pour vann. So, ler ou donn en dimoun en lease 60 an, it's as if i pe res lo later pour en long time. Wi. Konsernan later, mon war personnelman en pe drol ki i fer, mon konnen konbyen letan ki zot pe fer legzersis pour konn egzakteman ki kantite later i annan dan pei. Ki kantite later pour gouvernman. Sa mon pe war en pe drol, ki nou pa ankor konnen, ki gouvernman li menm li pa ankor konnen. Me selman mon krwar by Zen, Minis Rangasamy in dir ki zot sipoze konnen. Me osi, annou pa oubliye, lakaz i pa zis lo zepol gouvernman. I annan osi sekter prive. Mazin byen ki kantite lakaz, apartman, flat ki ganny fer, ki sekter prive i annan en rol enportan ki zot zwe, me pa zis gouvernman ki pe okip sa. Trwazyenm size tanto, e sa se lasistans sosyal ki gouvernman, zisteman, in revwar bann kriter pour donn bann dimoun ki zot santi i vreman dan bezwen. Eski gouvernman, Ramia, eski gouvernman pe reaziste li an fonksyon vreman sa bann bezwen? Ki mannyer ou war sa sanzman? Sa sanzman li menm li, i ti'n deza la li. Selman zot in, i ti bon kote, zot in vir li lanver. Prezan zot pe zis asiz, zwe ek li pour fer li aziste, konmsi ki bor zot kapab met sa, ki bor zot kapab met sa. Be anler i zwe lo moral bann dimoun ki bezwen sa lasistans. Wi. E akoz sa la, zisteman, zot pe dir, zot pe esey idantifye bann ki vreman bezwen. Akoz in ganny fer resorti, in donn bann kart, e bann kart in reste en ta milyon, si mon kapab dir. Eski sa i pou tous vreman, ou i ankor en nouvo progranm? Wi, Wi, ankor en nouvo progranm, be selman letan ou pe get li, wi, i annan dimoun ki bezwen. Ki mannyer ou pou idantifye sa fanmir ki byen bezwen? Mon kapab vin kot ou bomaten, dir ou mon bezwen, wi, mon byen bezwen. Be apre, dir fer en show. Dir fer en show menm zour menm ki mon vin kot ou, mon vin rod sa lasistans mwan. Mon pa mind mwan. Ou donn mwan lasistans. Selman, fer en show anvil, ou pou war Ramya dan sa show, ek tou sa bwar. Mwan ki pe enjoy. Mon zanfan deryer, napa nanryen li. Selman mon vin rod sa lasistans. I annan la aktyel, dan sa gouvernman konmela la, i annan. Akoz mon war, zis zot vini, zot pran, zot menm zot ki pe show off, zot menm zot ki annan pli gro isi, pli gro laba, be kote nou pe ale? Ler ou bezwen led, ou pa pe gannyen. La distrik i dir ou, al la enn laba, al dan lot, i pa ale, ou pa war li. Fakter sosyal, i brans partou, li, en. I brans depi dan housing, i brans depi dan kominote, i brans, konmsi i parey en lalyann patatran, li, i fann partou, li. E fakter sosyal, i bann, ou konnen, ler gouvernman i koz lo housing, i koz lo sosyal, i koz lo ledikasyon, lo lasante. These are bann fundamental factors nenport ki gouvernman. E these are where the group of people is. So, ler nou pe go to the social, wi, sitiasyon aktyel, pour mwan, i enportan pour dimoun reshape zot lekor lo lasistans sosyal. Tou dimoun fodre nou konpran pour dir, letan mon al kot gouvernman, mon pe rod lasistans sosyal, pour ki rezon mon pe rode? I pa akoz sa fasilite i egziste, mon pou ale, mon pou al tat mon sans, mon pou al met plizyer rol pour mon kapab gannyen, apre pour mon demen viv en lot fason. Fodre nou konpran avan ler nou al kot sosyal, nou al rod lasistans, nou konpran fondamantalman ki nou bezwen. E prezan gouvernman li, i ava assess ou. Konmsi en dimoun i leve kot li granmaten, i al kot biro sosyal oubyen i al kot distrik, i ranpli en form, konmsi tou sa prosedir ki fer, apre ler pour li ganny larzan pour li diverti kontan, nou bezwen en pe pli responsab. E si gouvernman ozordi zour i anvi sakouy sa en pe, pour fer dimoun en pe pli responsab akoz sitiasyon lekonomik ki nou ladan, pour mwan i enportan ki zot pou bezwen refocus li, rebalans li, reget li. Trevor, eski dan nou sosyete i annan dimoun ki vreman dan sitiasyon difisil? I annan sa? As the chairperson pour DYC dan Mont Buxton, mon war i annan dimoun ki vreman bezwen lasistans ek sosyal. E i annan, wi, i dir wi gannyen, i annan i dir wi pe sey tap laport. E mon'n ale lo teren, wi, mon'n ale, mon pase kot dimoun avek DA. I annan ki i dir ou koumsa, ler i al kot ladministrasyon distrik, i dir ou al laba, demen tanto. Be ler ou regarde osi tou, i annan dimoun ki petet ou kapab war zot social work, ki menm fanmir dan distrik. Ler ou ale ou dir, mon ser, ozordi mon bezwen led. I dir, ok, mon a fer en pti kou pour ou. E dimoun ki pa kontan vin kot li, pa pou donnen, i pou pran li la avek. Ou ganny konpran, whereby ki annan bann data ki'n tarde, konmsi ki pou ganny formulate. E an plis osi tou, i annan dimoun i dir ou koumsa son sistenm ledikasyon pa ti ase sa nivo. I annan problenm, i war son msye pli, i dan problenm li osi. I annan dimoun ki i pe pase pe get ou li, ou pa war li ou. Selman ou war li pe enjoy kan i vin demann ou lasistans sosyal. E sa mon pa agree avek Miss Ramya. Ou konpran? So, i annan sa bann defi. E i annan dimoun i vreman bezwen. I annan en lot laspe fodre nou get byen. Lasistans sosyal, ler i donnen. Si sa dimoun i vin kot ou, in demann ou lasistans, ou'n donn li. Nou problenm ki vin avek, ki mannyer nou monitor. Mon krwar monitoring i enportan. Gouvernman, mon krwar fodre invest. Plito ou invest dan de trwa dimoun ki konstaman investigate sa fanmir, gete kot i pe fer depans, al lekol, get en pe son piti, si vreman pe ganny sa servis ki pe ganny donnen. Ou pa kapab zis donn sa dimoun, apre ou les li trankil, ou pa fatig ou pour monitor li. Monitoring is important. Akoz ou pa kapab zis donnen, ou bezwen fason pour ou kapab gete ki mannyer i ganny depanse. E si letan ou war apre en an sa dimoun i ganny lasistans, apre ou war pour dir be sa dimoun i ganny dezyenm lanplwa, in ganny li en msye ki pli supportive, son piti in konmans travay, deswit ou antre, ou kriy li, ou dir li, OK, la nou war pour dir ou OK, nou pe cut down. I totalman en management. Wi. Ma zis retourn lo Clive ki'n dir nou i dan distrik. Me zisteman, olye ki gouvernman santral dan biro la, Unity House, ki desid sa, eski se pa lotorite distrik ki devret konn son dimoun, ki devret zisteman lo teren pe gete, be, a, in aste en gro loto, i nepli bezwen lasistans. Eski se pa distrik, zisteman, desantraliz en pe dan distrik? Annefe, nou kordinen, OK? Nou pa zis regarde pour dir sa dimoun i annan sa, i vreman stab. Ou konpran? I kapab in ganny kado, you never know. Ou konpran? I kapab demen ou tann in ganny lotri pour sa. Ou konpran? Me depi bezwen asistans sosyal, ganny lotri. Selman, si ou pe gete, i annan dimoun i vreman bezwen. E si ou pe gete, par egzanp, dan gouvernman avan, nou ti donnen, nou ti annan sa leker pour donnen. Until nou vin en espes laissez-faire, nou kontinyelman donnen. E ler ou donn en dimoun, fer konparezon, en latizann, parey morfin, OK? Ou kontinyen donn li morfin, i pou vin adikt avek li. Definitivman, se la ki ou mazinen sosyal, State House, oubyen pli lwen. Ou ganny konpran? This is not the way to go. Ou annan ou ladministrasyon distrik, ou pa satisfe, ou bouz pli lwen. Pa State House, pa sosyal direkteman. Ou ganny konpran? So, mwan mon krwar, kontinyelman monitoring e kontinyelman regarde e kontinyelman fer statistik e sa ki pou ed nou pli byen pour regarde si i pe marse oubyen non. Rania, eski sa bann nouvo mezir pa pou konplik ankor plis latas dimoun ki fer ki zot pou reste la dan zot soufrans, etsetera? Akoz pe demann nouvo papye, konbyen ou gannyen, i annan serten dimoun ki pa ni travay, ki pa ni kapab gannyen sa bann papye. Wi, mon totalman agree ek ou, akoz i annan ki ganny envalidite, i annan ki ou war zot pe al fer sa louvraz an deor sa, pour zot kapab maintain zot fanmir. I en problenm sosyal tou ansanm la. Konpran? Ou manman pe esey aziste, piti pe redi en bor, i dekal ou kanmenm, ou pa al kot sosyal, ou pou annan dimoun, ou pou ale, ou pou ganny en led, be i napa sa dimoun par deryer mwan pour pous mwan devan pour dir mwan, be, Ramya, kontinyen fer, dres mwan en pe lo sa laliny, kote mon pou kapab ale. Msye Moore, be fas avek sa sitiasyon, nou ti annan COVID, la nou annan lager Ikrenn. Sitiasyon bann dimoun pli vilnerab dan nou sosyete, ki mannyer ou vwar li, i reste parey menm, ou i vin pli worse avek sa bann lenflasyon, ankor plis dimoun? Ki mannyer ou vwar en pti pe nou sitiasyon isi? Non, se sa, parey mon dir ou ozordi, realite lavi i diferan. E nenport ki keksoz ki ou pou met an plas, nenport ki polisi, ki prosedir ou met an plas, ou bezwen fer fas avek realite ozordi. Ou pa kapab, ou pe fer bann prosedir, bann polisi, me selman ou bliy realite lavi ozordi. Sitiasyon ozordi, mon kapab dir, i alarman. I annan dimoun ki rod nenport ki fason ki zot kapab fer pour zot kapab azout keksoz ek kanmarad, pour zot kapab viv. I annan dimoun ki zot pe readapt. Malgre zot annan en pti gin, malgre i en soufrans lo zot, me selman zot pe readapte ek sa sitiasyon. Bon? Me ozordi zour, nou demann nou lekor kestyon, eski sa servis sosyal i bezwen kontinyen donnen? Pour mwan, wi. Bon, pe pei, mon pe lir avan yer swar, Langleter, zot annan en big issue. I annan dimoun ki pe ganny sorti dan zot flat, dan zot apartman, i annan dimoun ki pe perdi investment ki zot in mete, i annan dimoun ki pe perdi lakaz, akoz zot reveni pa soutenab, e gouvernman kanmenm pe esey asiste zot, zot pa pou kapab meet. Now, lasistans sosyal, nou bezwen konpran osi ki son rol i fer. Si en dimoun i depans son larzan, sa lasistans sosyal ki gannyen byen, i ed lekonomi osi pou fonksyonnen. Akoz si en gouvernman i deside koup tou, dimoun kot pou ganny pouvwar pour zot kapab depanse? Si ou annan en pti biznes lapes, kot sa pti dimoun pou kapab vin aste pwason kot ou? Si ou annan en pti biznes plante, kot sa dimoun pou kapab ganny sa pti larzan? Sa pti larzan sosyal ki gouvernman i donnen, i annan en cycle ki fer sa. I bring back the economy, i fer the economy kontinyen fonksyonnen. E letan ou koup sa la, ou pou paraliz lekonomi. Dakor. Clever, i annan ou a krwar ki reste lo welfare pour lavi, ou a krwar zot sitiasyon i reste menm parey menm. Akoz napa ase travay, napa ase loportinite travay, ou zot saler i tro ba, lenflasyon i tro, akoz konmsi, ler ou pase dan distrik, ki dimoun i dir ou, par egzanp? I annan dimoun i dir ou koumsa, i war sa lasistans i pe ed zot, i annan dimoun i pa pou dir ou nanryen, li i pou reste li trankil about son gous ki pe gannyen, ou ganny konpran. Be an regardan larealite, si ou pe gete, i annan dimoun i vin, i war sa konman en labitid. Ou ganny konpran? Ki i pa ti sipoze vin en labitid. Mwan mon krwar i ti sipoze pe siport ou at a certain letan, at a certain duration of time, pour konnen pour dir, OK, nou annan sa lasistans sosyal pour 3 an oubyen 2 an maksimonm. Prezan ou find a way pour ou kapab kontinyelman war laport ouver, kot i bloke, ou retourn anver kot sa dimoun, non. I a bezwen fer en form, i a bezwen fer en document pour kapab fer ou ganny en pti laport ouver, at least, akoz ou pa pou kapab reste la parey en kourpa dan lakok. Nivo li menm li, fodre ou konn balans li. Si parey mwan, OK, mwan en manman tousel, ozordi mwan de trwa mwan mon'n bite, konmsi mon pa'n kapab pey mon housing loan, mon pa kapab pey mon elektrik, mon nobou aste manze pour mon zanfan manze. La mon ava ale, mon a rod lasistans, mon dir, be OK, mon'n bite tel mwan pour 3 mwan, donn mwan lasistans, zot servi zot diskresyon. Zot diskresyon pour zot, be OK, nou ava asiste sa dimoun pour 6 mwan, nou a ed li pour 6 mwan, nou a gete si i kapab retourn li back. Be i annan, non. I pa pe tenir, konmsi, be zot toultan la pour dir, be OK, be mon pa gout sosyal, i ava ed mwan pour 6 mwan ankor. Non, mon krwar i merit met en tarif, si 6 mwan, 6 mwan, si 8 mwan, 8 mwan, fini, fini. Pa renouvle ankor pour dir, be OK, mon pou ale. Non, akoz 1 an, 2 an, i tro bokou. Non, konmsi petet reassess li tou le 6 mwan, me la i riske ankor fer en ta la ou la, prosedir ankor, etsetera. Mwan mon krwar i donn en fix mwan, fini, pa 1 an, pa ni 2 an. Dakor. 6 mwan. Mon krwar i enteresan sa ki sa madanm in dir. Lavi dimoun i dinamik, i sanze tanzantan. Ou donn en dimoun en lasistans, ou kapab ganny lasistans pandan sa premye 6 mwan, 2 an, ou OK ou. Apre de trwa lannen, i kapab ariv en problenm, en dife arive kot ou, kekfwa ou partner in passed away, ou retourn back dan sitiasyon. E fodre kontinyen ganny reassess. Me selman, taler ou nonm en keksoz ki fondamantal, ou nonm kominote. E la ankor, kot pour ou kapab annan, pour ou kapab reshape en gouvernman, pour ou kapab achieve ou bann objectives, pour mwan sa ki pli enportan, se ki ou bezwen empower ou kominote. Ou bezwen donn ou kominote sa manda. District authority, fodre i fer son rol konman en district administration. Not political, not whatsoever, but administration. When you administration, you administered your population in your district, ou get bann demann. Par egzanp, si en dimoun li, ozordi, i santi i annan en sitiasyon sosyal, son bout pa kapab zwenn ek kanmarad, i al kot son biro distrik, biro distrik i monte, i assess li, OK madanm, pour sa mwan, ou bezwen lasistans, nou a ed ou pour sa mwan. E pour mwan, sa zafer donn dimoun 1 an, 2 an, 3 an lasistans, non, non, non. Baze lo ou merit, e sa i ganny assess o nivo distrik, annou donn distrik sa empowerment, annou train dimoun, annou travay, annou fer nou kominote travay. E keksoz ki mon pa pe war konmela, mon pa pe war sa kominote, parey lot fwa mon tann Minis Ledikasyon pe koz lo empower bann lekol. Ou pa kapab empower lekol si ou kominote pa ankor kapab travay ansanm. Si ou kominote pa ankor devlope, si ou napa en group etabli dan ou kominote ki kapab, akoz se ou kominote ki pou asiste sa lekol. Se ou kominote ki pou asiste sosyal. Me malerezman, mon krwar, bon, sa progranm desantralizasyon pour elekte bann konsey distrik, i pa lo azanda, e lalwa in menm ganny tire. Aprezan, nou pe pas lo nou katriyenm size pour tanto, e sa i size linondasyon ki'n arive Victoria, e osi kot delo larivyer Rochon in antre kot dimoun. E eski sa sitiasyon ti'n kapab ganny evite, konmsi ki tou sa delo in ariv en sel kou koumsa, in antre kot dimoun, in deborde dan Victoria? Clevet. OK, mon pou dir wi. Apre osi tou mon en pti pe fanatize dan lanvironnman tou. Akoz mon pou dir wi, se ki Toultan nou'n focus lo Pointe Larue, nou'n focus lo Anse Boileau, nou'n focus lo bann landrwa ki en pti pe kritik. Me dan sa reform, dan sa formasyon avan ki ler nou ti fer water drainage dan lavil, whatsoever and not, nou pa ti pe regard sa that much nou. Ou ganny konpran? Layi Bazar ti ganny netwaye recently. Now nou pa pe tro trouve kot Layi Bazar pe ganny netwaye. Arive en inondasyon i arive la. Ou ganny konpran? I pou koz en problenm la. Mwan mon krwar li osi dan sant lavil, everywhere else ki nou konnen en water drainage, i sipoze pe ganny monitor e netwaye. E mind nou osi, nou prenon kont Seselwa pour dir ki i annan climate change ki pe arive. Dan lavil parey, mwan osi mon'n sokan letan mon'n war, mon pa'n war dan mon de lizye, mon'n war lo Facebook. Konmsi letan ou pe get la kot Nouvobanq, labank Sam, an desandan kot Lorloz, konmsi ki pour mwan ti ariv tsunami, be la letan ou ti pe gete, ou a krwar vre ti en tsunami, en tsunami menm, be selman letan ou pe gete, i annan sa bann kontrakter ki netway semen. Demann ou lekor, oli zot? Zot netwaye, wi, kote zot netwaye? Zot bezwen netway dan drenaz osi tou. San netway dan drenaz, definitivman nou pou ganny flooding dan lavil. Menm i kapab vin pli worse tou. La ki mon war zot, apre sa gro lapli la, mon war zot pe gro pick-up, gro masin pe tir pavement pour netwaye. Be tou sa letan, akoz zot pa ti fer? I responsabilite, mon krwar, Land Transport. Land Transport osi, touzour zwe en rol, zot kontak, petet i annan en mankman, pa'n netway bann, Wi, wi, sa laspe reactive measure avek preventive measure i always a challenge. Zot pa netwaye, zot pa maintain, this is one factor. Me selman sa i en keksoz ki bezwen ganny kontinyen fer. I normal sa. Ou bezwen kontinyen fer, tanzantan ou netwaye. Me selman, en keksoz ki nou bezwen get, konpran sa sitiasyon. Sa bann fenomenn koumsa, parey zour ti ariv Lavalas, bon, always go back. Sa bann fenomenn koumsa la, i konplike. Akoz nou war letan flooding i arive, long, annan ler i pran en semenn, de semenn, avan ler delo i desann. E dimoun i viv dan nightmare. Me nou bezwen konpran, sa bann fenomenn koumsa, i kapab arive, anything can happen in the next 20 years, 40 years. Me selman problenm se ki, ki mannyer nou mitigate sa? Ki bann lenfrastriktir ki nou annan an plas, ki bann responsive ki nou annan an plas pour nou deal ek sa sitiasyon? Enn se ki nou annan sa continuous maintenance. Apre, dezyenmman, kanmenm nou pou maintain, i pou annan sitiasyon kot sa bann keksoz pou arive, e prezan nou dir, how do mitigate li? En lot laspe ki nou bezwen konsidere osi, i annan sa laspe flooding, parey sa garson in dir, i annan sa laspe global warming, sa challenge ki Sesel i annan, me selman nou bezwen balans li. Gouvernman i annan en target, i anvi fer son devlopman, me at the same time, i pe koz against climate change. Ou gete, konblaz pe kontinyen ganny fer, devlopman pe kontinyen ganny fer lo lakot. Nou bann dimoun lontan, si ou pas lo kote Au Cap, ou get tou sa bann lakaz ki'n ganny fer Au Cap, serten letan pase. Get Lenstiti Kreol, get bann lezot keksoz. E sa ti ganny konstri 1 met, 2 met oter. Ti annan rezon akoz sa bann dimoun at that time ti fer sa. Me ozordi zour, for the last, mon kapab dir 20, 30 years, nou tou nou pe konstri lo en low level. Eski pa in ler pour gouvernman konmans en polisi dir from now on, tou lakaz ki ganny fer lo plato, annou raise li to 1.5 meter high, pour nou kapab anpes en eventuality ankor dan 20 years, 40 years? E sa i bann mezir ki nou bezwen pran lonterm, ki nou bezwen gete ki mannyer nou kapab. Me selman, i en challenge ki la ozordi, me i pou kontinyen repete another 20 years akoz sa bann keksoz i arive. Ou'n dir en keksoz enteresan, petet se ki i annan serten pei ki tou le lannen i ganny sa linondasyon, i reste avek sa delo. Me nou, i pa le ka akoz mon krwar nou war byen, sa problenm se ki bann pon in ganny bouse. E si sa bann pon pa ti'n ganny bouse, delo ti pou'n ale. OK. E eski i annan en problenm zisteman sansibilizasyon kot dimoun ki reste obor larivyer, pa met zot bann fridge lanmenm, pa met zot bann vye keksoz lanmenm? Eski problenm sansibilizasyon petet ki pa'n ganny fer? Mon pou dir ou, i annan sansibilizasyon ki ganny fer. tou le lannen i annan sansibilizasyon ki ganny fer pour dir, OK, zour i annan World Clean Day, nou pran nou salte, nou met laba kot Providence i ete. Me la ou pe regarde li menm. Sansibilizasyon li pa sipoze pe fer tou le 1 an, me tou le mwan, e an plis osi, i depan lo distrik osi pour fer sa louvraz. Ou ganny konpran, mwan pour kontinyelman regarde, e i annan dimoun osi antete. Kanmenm nou pou dir koumsa, distrik, gouvernman, whatsoever and not. Akoz sa bann dimoun ki zete, epi zot menm zot ki pou fer plis tapaz ki pou blanmen. The onus i tonm lo lekel? Se sa ki mon dir, tou larivyer ki desann atraver Sesel, i pas dan kominote, i pas dan distrik. District administration, ou annan power, ou annan pouvwar. Ou bezwen annan dimoun la dan ou seksyon lanvironnman, dan ou distrik, ki tou le mwan, tou le 2 mwan, tou le semenn, i fer letour. Annou appoint bann rivers managers, parey lontan ti annan. Lontan, ou al vol dibwa dan bwa, ou a gard dan bwa pe esper ou. Ou konpran? So, i ti annan sa monitoring. Mon rapel, mon kapab nonm son non, mon rapel Msye Santav. Msye Santav ti en travayer vreman dinamik. E lontan, konsernan bann later, bann keksoz ki ou fer mal, ou ale vin vitman. E nou bezwen annan bann dimoun prezan ki la, e once ki ou war problenm. Sa problenm larivyer bouse la, nou tou nou war. Msye Sinon, ou pase dan loto, ou war. Eski ou kapab pran en telefonn call en dimoun? Non, mon pa konnen lekel pour call. Egzakteman. Me selman ou kapab dir DA, mwan pye dibwa la in tonbe dan rigol la, i fer semenn mon pase. Ou konpran? So nou tou nou bezwen zwe en rol. Apre osi, annou get en kou Cable and Wireless, annou get en kou PUC, annou get en kou Airtel, annou get Intelvision. Mon pou nonm tou le kat. Nou pa kapab kontinyen pran sa bann gro kab, pas dan rigol, pas anba semen, pas anba pon. Tousala i kree ki bann brans dibwa ler i desann, i bloke. Nou bezwen en sistenm kot sa bann keksoz i ganny manage byen. I pa zis dimoun ki zet salte dan larivyer, me gouvernman osi, lafason ki nou fonksyonnen, bann sekter paraetatik, nou osi nou bezwen annan responsabilite. Nou osi nou kontribye pour sa sitiasyon ki'n arive. E keksoz in arive. Me, avan ki nou fini, eski keksoz kot larivyer Rochon in arive la, Mont Fleuri, eski in ariv sitan vit? Mon pa'n war okenn bann brigad respond, nanryen ki'n traverse deswit. I pe dir i devret annan nesesite pour empower distrik, pour annan tou sa bann keksoz. Me ou a krwar ki zot in ganny les en pe a labandon, bann dimoun. Wi, be ti annan MNA Mont Fleuri ki ti vini. Selman letan ou pe gete, mwan mon'n war sa kantite debri ki ti annan. Pickup ti pe tir sa bann debri lo pon opposite Courtyard Mont Fleuri. Konmsi letan ou pe get bann zabitan Corgat Estate, zot menm ki'n ganny afekte ek sa lapli, mon pa war zot pe ganny en led. Konmsi pour dir, be, pour mwan, mon senpati ek zot, wi, OK. Be selman li menm li gouvernman, ou pa pou kapab vreman kot Red Cross pour rod en led. Mon'n perdi tou mon keksoz dan sa gro lapli. Ou pa vreman kot Red Cross? Mon pou dir sapo a bann zabitan Corgat ki'n ede. Mazinen nou, nou annan DRDM. Where was DRDM? Napa. Ti annan dimoun ki ti pe bezwen nou akoz delo ti'n blow, larivyer ti'n overflow. Ou ganny konpran? So, DRDM wasn't there. OK, mon pou dir sapo e mon enplor zot, e mon ti a voudre gouvernman osi tou i enplor zot. E si i kapab met zot dan tim brigad, and sa pou ed ant. Sa pou fer sa bann dimoun bouze. Ou ganny konpran? Annou pa zis dir, me sa bann dimoun, akoz zot zabitan Mont Fleuri, zot in fer. Non. Annou met zot dan en pozisyon, en rekonesan partou kot zot ale. Zot in ede pour zot distrik, zot sipoze pe ganny rekonize. Wi, akoz sa madanm in dir, petet i demande ki ti annan en pti miray ki ti ava ganny fer avek larivyer. Petet, I don't know si i kapab ganny tande. Ler ou annan ou en pye dibwa ki la, ki egziste. Annou gete kot bann brans, nou kapab aranz bann brans, oubyen nou kapab trim bann brans, fer li fonksyonnel. Nou, annan ler nou bezwen en pe careful letan nou sakouy en striktir konpletman. E ler ou sakouy en striktir konpletman dan en sistenm, ou bezwen al reorganize, pran letan pour li fonksyonnen. DRDM. DRDM in la en pe letan. Wi, nou konnen kekfwa ti annan serten mekanizm, serten prosedir ki pa'n soz. Ki nou ti kapab fer? Nou ti kapab rearanz kot fodre rearanze e fer DRDM kontinyen travay. Problenm ki'n arive, DRDM i dan en sitiasyon restriktirasyon. Zot pa ankor fini annan zot full program pour zot vin avek devan, zot pa ankor ganny zot finansman, zot pa ankor kapab debout lo zot lipye, e sitiasyon i arive. E se sa ki ou pa'n war zot. Ou konpran? Kekfwa, ankor dan... Me par egzanp, Fire Brigade. Mon pa'n war Fire Brigade pe vin. Wi, me se sa ou pa'n war zot, sorry, se sa ou pa'n war zot. Akoz se DRDM ki sipoze pe coordinate the whole lot. OK. So, si sa leker pa la pour dir, be, en sitiasyon in arive la, Fire Brigade monte deswit, lasante monte deswit, sosyal, i annan bann dimoun ganny afekte monte deswit, psychological support. So, ou napa sa body la ki'n fini pare la. I ankor pe restriktir son lekor li. Selman ki i ti pe restriktire son lekor. Me selman prenon kont, i konnen lekel bann dimoun ki pou call. Kantmenm i pe reste, lalwa ki pe sanze. Dimoun pe sanze dousman, dousman. Wi, me sak minister, dapre mon konpran, sak minister, sak sekter, i bezwen annan son set of procedures. By the time ler mon call Msye Sinon, mon dir, Msye Sinon, i annan en problenm in arive dan tel landrwa. Msye Sinon, li, i annan son prosedir, i fini konnen lekel ki pou pran, ki lekipman ki pou pran, whatever. Yeah. E si sa pa ankor etabli, se sa ki problenm ki'n arive. Me selman, annou get sa dan lot konteks. Konteks, se, ozordi zour, se ki mannyer nou kapab asiste en dimoun ki'n ganny afekte? Eski i annan en pti fon ozordi zour ki la, ki pou asiste bann dimoun ki'n ganny afekte? Probableman, nou pa ankor konnen si zot pou gannyen oubyen non. Apre, lezot keksoz ki nou bezwen gete, se ki Planning Authority get en pe lo bann konstriksyon ki ganny fer lo bann pon, lo bann larivyer. Obor, obor. Lo la tou. Dan bann landrwa konble. Bon. Non, get Freedom Square. Sa bann dimoun dan lepase ki ti fer sa gran tunnel Freedom Square, desann, sorti Saint Louis, sepa montan, desann, pran delo, anvoy dan lanmer. Sa bann dimoun pa ti fou. Zot ti konnen akoz zot ti fer sa grander channel. Wi. Me ki mannyer ozordi zour nou kapab annan lodas pour nou vin konstri parking lo la, pour nou fer restoran lo la, pour nou fer whatever lo la. E tou sa la, akoz delo ler i desann, i pa bezwen zis lespas li, i bezwen ler pour, akoz en presyon delo ler ou met dan keksoz ki pti, i kree en vacuum, e sa i blok delo, se tou. Wi. E tou sa la fer nou gete, i thinking ki nou bezwen regete, gouvernman, si fodre pran sa zafer river management, pran li konman son priyorite. Fer river management, whatever, rod bann dimoun, fer sir ki sa i ganny gete byen, akoz sansan, sitiasyon i kapab vin pli grav. Avan mon terminen, mon le remersye donk sa trwa partisipan ki'n vini, an esperan byensir ki sa bann size in enteres zot tanto. Donk, mersi Rania Souyama, mersi bokou pour vini. Mersi. Mersi Msye Giovanni Moll pour vini. Mersi osi Clivert Mathiot. Mersi. E donk, nou byen kontan konmsi ki nou'n ganny en madanm tanto, akoz ou konnen nou lans lapel preski sak fwa pour ki bann madanm i vini. Kanta mwan, ser telespektater, mon relans ankor lapel avek zot, en, pour zot vini. Donk, mon donn zot randevou dan 2 semenn e mon swet zot en bon kontinyasyon progranm lo SBC. Bonswar.